assistance humanitaire d'urgence haray men hiwre ke on ɗo kala kawnerɗo men salmini on fi ko fewti émission ji ɗo ɗi wadde enen partenaire men ɓen ha hewteɓe mum ɓen tambitade hannde araji ɗen dalen ɗo aray kura hoye dalen ka alaji ko no andi alaji fewndo sayi ɗo nini ara mi yimo ko kanko honduɗe mum ɗo hande ɗe gari hiwragol mo ƴewto ɓeygu renen battane suuma on kadi dara so tawi wonayi ko hewtiniɓe balle yuruɗe télé ma partenaire men min ɗo alaji hono waɗi awa wasude alhamdulillah no jam Sari ma patoni ko yutudan do ko. Yawno mamu o hewtuno jam onon e yayi campagne kala o Campagne alhamdulillah. ayno lawngo goudron no e ka goudron no bori yo ko goudron rouge No wade. andina ala je ko yawno ka anniversaire ONG assistance humanitaire d'urgence ara be effectue des plans kanko yaye e nen mawdo ka Ko yayan tabiti. ok ko yayon tabiti ne d'accord kanko yaye be yebi tawde e hajom e welta to be jarne be foto ina seeda ari hiwra golɓe aɗa ɗa wawde horde suma ande ko de mari jeetati ye jango yemen nena fa jango den sa ko nano hori de jamara mature ara salminama kala ko kori ndende de banga to ko so ko gonga ta horde ara ma dan ko jama la ngore da ma me lando to nene kaw me lando yaay kadi tawi hara tigi tigo hida horde asullo to kadi asusta sulla gon sa hontike nyama don mutti haray jang ka gon ça c'est bien ça kono dawde ten be moƴƴa kala raji be ma taja en donc en viene gasi c'est pas grave alors merci beaucoup une fois encore de plus no fami don den kalaji kura ho dalen do den ari hiwra golbe haray donc neli en do batende o sumay haray ko partenaire wi men haray ben donc monsieur Bari aray ben ko sengo Allemagne woni aray monsieur Bari ko be woni ko wallitoren ɗi ñameteji ɗo gandintine noon haray na alajjiti won ko ɓe tambiti kanko e nene dongora ɓe addanno jawle ko yatano 2 700 fi ko tambitoren alajji ɗo e nene dongora kamɓe ɗiɗo aray bimbi en attorno ka nene dongora fi dalgo sen attoray toon aɗo yarde kura hewde non ɗo par ce que on a une autre activité du côté de Niassagala ɗum ko nder Gaya Mali fi ko fewti okkorgol ɗen toon ndiyam aray ko ton marɓen on programme ɗon kadi hari programme on hari bimbi ko dongora attora no ɗen waɗen o remise ɗon enen nene dongora kono malheureusement yawɗen tawɗen hiɓe déplacé pour une affaire sociale aray ɓiɗɗo musidɗo maɓɓe ɓe holli hari sella ɓe yeehi hiwragol mo daramo so tawi hayfi aray tawɗen par ce que lawol ngol maari no juuti wata habbade ɓe haaɓe ara so nanggane lawol ngol aren dalen ɗo continue kadi sengo maari on a jugé nécessaire min aru ko alajji ɗo min waɗa ɗum ɗo tawta ko musidɓe meɗen monsieur Bari wonan ɓen Allemagne woni ko wallitori won 2 700 ko alajji ko min joni min aru min rawna kura hoy dalen ɗo après ça min continue sengo Gaya pour l'autre activité donc à notre retour min artoyi à part de demain min yahay sengo dongora min yaha kadi min huno e inde monsieur Bari sengo Allemagne fi hunde wotere nde ara alajji ko ɗum hewtini men ɗo fi tammi tagol alajji telema ka nafaka parce que déjà en andi mo horude kadi mo wonde korka kam haray ɗum ɗo ko fi ko wallitore nde haray ɓe addani en ɗo bidon goto nebban touré e o saku basalde ɗo plus i saku maroji ɗo ɗiɗi 25 kilo 25 kilo plus o saku sukkar ɗo haray o saku sukkar ɗo kadi ko tawtuɗum o haaju goto ɗo fi ko fewti ko tambitoren ka suma e nani aray ko ɗum woni hulande ko ɗum woni hulande garala men ngal ga joni koto komi wata ɓeydi de ɗo weltani Allah mi weltani ko yalla Allah no fi to ngati jaɓɓa tata yalla yimɓe baraji ko ɓuri moƴƴude yalla Allah no jaɓanen ko koye horude yalla woɗi barke koko e ɗen kon yalla koren koko ɓawa ɗen kon Allah danda koko wuli ɗen kon yeewa nene mi baɗa en ko men Mamadou yuroɓe lando seeɗe e jang yalla Allah no ɓeydande cellale balɗe yalla Allah ɗo waɗa wurto wadde barke mon onon déplace ɓe ɓen kadi ani ko salimo ko towoni ara adduɓe ɓen kadi jarama jamarma toure kadi salminama kala ko ittorera jamarma toure kadi jarama d'accord awa haray ko ɗum nani haray ko salimo ko tol mi weltani ko Allah mi weltani ton merci infiniment haray weltani ke jarni monsieur Bari sengo Allemagne wallitorɓe en ɓe jawle 2 700 fi ko wallitor en ɓe ɗi
be ngureji ɗiɗi ɗum ko alaji e nene dongora en holli non nani nene dongora notre tour sen arti ara e yahay ton kadi waɗiren no waɗinɗen ɗo ni ara hande ko hanno ɗum ɗon laato ka bimbiɗo aɗo hewtude ga e fait que hari ɓe ala ka galle ɓe déplacé mais ce n'est que partie remise lawaki min arti inchallah lon ɗon jaɓi min yewti sengo maali aray on étape ɗon kadi waɗete aray alaji ɗo min wertike menen kadi meɗen continue de côté de maali nani monsieur Ibrahima ɓe waɗi piɗen kadi kamɓe kadi ɓe jarama ko fotona monsieur Bari monsieur Bari Aliou monsieur Bari Allemagne joni ɓe jarama yalla Allah no fewtoɗa si jaɓɓatata yalla willaɓe baraji ko boni moƴƴo yalla bamde ɓe hande yalla yoɓo e junngo ñamanelaɗo yalla lawiɓe gite yurmede merci beaucoup nani awa inchallah no jaɓi min arowe kadi saji aɗa weeɗi min ƴewtuma ko ɓuuri ni voilà s'il faut tawi tan no woodi ñallen ɗo nani merci infiniment merci à monsieur Bari Allemagne merci à tous nos partenaires ɓe fof maɓe ɓe gandi ɓe ɗuuɗi moƴƴa ɓe walitade e banggueji ɗi fof aray raison pour laquelle ɓe gandi ɗo kadi eɗe mari projet kadi sengo maali gaya ñesse gala fi waɗangol ɓe ndiyam ɗon kadi aɗa partenaire ɓe goo kadi woni ko walliti ɗum holli hiɓe ɗuuɗi kono ɓe wakkili kamɓe kadi fotayna seeɗa merci infiniment nanalaji voilà une assistance humanitaire d'urgence yetti ɗo dalen ɗo min e Sadou Bella ala le parcours est long kono min fokkintini ran ɗum eɗen dalen pour rahoye dalen ɗo ensemble ɓe yaha e Mali voilà janggo aray ɓe wawa hollude kadi golle waɗade ɗen sengo gaya ñassa gala fi ko fewti okkorgol ɓen ɗon kadi ndiyam merci e inde équipe assistance humanitaire d'urgence o fof mi weltani ko partenaire ɓe mi weltani ko kadi ɓe min woni ɓe wallitani merci merci